Бур ӵукнаен, студиын Светлана Белых, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском тужгес шугъяськытӥсез бордысен. Ижкар урамъёстӥ йӧвалеген ветлыны уг луы. Нуналлы быдэ 50-лэсь ятыр ӝожтӥськонъёс вуо сюрес возёсъя кар службае. Асьсэлэн статистиказы эмчиослэн. Южтолэзьлэн кутсконысеныз соос доры вазиськемъёслэн лыдзы 30-40 адямилы тросгес. Кин усьыса пыдзэ яке кизэ шуккиз, сыӵеос 37 процент, солэсь но кышкыт бералтӥз яке лызэ чиктӥз, та учыръёсъя лыдпус 28 процент. Та лыдпусъёсты эмчиос арнялы быдэ сёто Ижкар администрацие. Но югдур уг воштӥськы. Сюрес возёсъя кар службалэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Фирдаус Харисов коммунальной службаослэсь ужзэс туннэ 3-лы дунъяз. 3 миллиард манетлэсь трос уксё кутыны чакламын туэ элькунысь сюресъёсты тупатъяны. Удмуртилэн коньдэтысьтыз 1 миллиард 350 миллион манет висъяськоз. Кылемез федерал бюджетысь вуоз. Уксёлэн бадӟым люкетэз кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс программаез быдэстыны мыноз. Федерал трассаосты тупатъяны Росавтодор 500 миллионлэсь трос коньдон кутыны чакла. 900 миллионлэсь трос гурт сюресъёсты выльдыны. Алнаш муниципал кылдытэтын куазь кысамен ик сюресъёсты тупатъяны кутско. Кытӥ нимысьтыз суретэн гопъёсты пытсало, кытӥ кӧльы кисьто. Туэ сюрес фондысь 1 миллион 200 сюрс манет вуиз ини. Но со тол куспын лымыез поттыны кутэмын. Гужемлы уксё ӧвӧл шуыны луоз. Элькунысь ватсаса уксё ӧз вуы ке, тулыс уродмем сюресъёсты тупатъяны номырин луоз. Туннэ нуналлы мынам лыдӟамея, асфальтэз тупатыны Алнаш черкогуртын кулэ 240-245 миллион уксё. Кылем арын ми ужам 6 миллион тыр где-то дополнительной уксёосын валче. Валлян арын тоже озьыгес ик где-то 6-7 миллион тыр. Валамон ни, кӧня кулэ уксё и кӧня лыктэ бере, ми тупатъяськом самой алама интыоссэ. Ижын Удмуртилэсь нырысетӥ Конституцизэ юнматэмлы сӥзем пул усьтӥзы. Интыяськиз со драма ӟуч театрлэн борддораз. Сӥё-дано ужрадэ пыриськизы элькун кивалтӥсьёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, тодосчиос. Нырысетӥез Конституция 80 ар талэсь азьло, 14-тӥ южтолэзе 1937-тӥ арын кутэмын вал. Историысь та учыр Октябрь революцилэсь нимзэ нуллӥсь клубын ортчиз. Туннэ со драма ӟуч кун театрлэн юртэз. Нырысетӥ Конституциын 112 ёзэтэз поттэмын вал, со ӟуч но удмурт кылъёсын. Ужаз 40 арлэсь кема. Гожтэмын вал ваньмыз, ма кулэ, мар бордысен кулэ ужаны, утвердить каремын вал главный государственный власть, шуом, кудӥз азьланяз уже ужаз, формировать кариз бюджет, со дырысен уже азьланяз, конечно, кутылэмын вал ещё кык конституция но, кык пол соци воштэтъёс пыртэмын, и, но первый со самый, наверное, значимый. Укмысэтӥ классэз йылпумъясь егитъёс оштолэзь пумын ини кун экзаменъёссэс сётыны кутскозы. Вераськон мынэ чаклам дырызлэсь вазьгес гиа эскеронъёсты потыны малпасьёс сярысь. Соос соин ӵош дышетонъя но тодосъя министерствоын миым арлы гиа но ЕГЭ эскеронъёсъя йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Озьы Алексей Шепталин пусйиз: миым укмысэтӥ классэз йылпумъясьёс пӧлысь ваньмыз сямен ортчизы кун аттестациез. Процент лыдпусъёсы берыктоно ке, со 99,7 луэ. Берло кӧня ке ар ӵоже нырысьсэ кулэстоно ӧз луы юнматэм тужгес ӧжытсэ баллэз. Алексей Шепталинлэн верамезъя, укмысэтӥ классын дышетскисьёс ортчем арысь егитъёсын ӵошатыса тросгес баллъёс люканы быгатӥзы. Нош 11-тӥ классэз басьтоно ке, экзаменъёсты вормыны ӧз быгаты ньыль мурт. Соос ваньзы ӝыт ужась вечерней школаосын тодон-валан люказы. Быдӟым Вормон нуналлэн 75 ар тырмонэзлы дасясько Алнашын. Черкогуртлэн шораз бадӟым ожгар огъет кылдыны кулэ. Уж борды басьтӥськизы вить ар талэсь азьло. Маин туннэ нуналлы узырмиз ни огъет, верало Светлана Добрякова. Алнашысь шор площадьын Быдӟым ожын быремъёслы сӥзем синпелет трос аръёс ӵоже сылэ ини. Туж кема со чылкак огназ вал, нош али котыраз шулдыргес но, узыргес но луэ. Ог вить ар талэсь азьло татчы вуттӥзы вертолёт но БМП, пехоталэсь ожгар машиназэ. Али соос котырын трос пиналъёс бергало, шудо, тунсыкъясько. Тӥни та направлениез ми азьланьтыны решили и тани буквально кылем арын пумиськылӥм ми Маев Сергей Александровичен, со асьмелэн землякмы, Граховоысь потэмын, генерал-полковник в отставке. И солэн юрттэменыз ми быгатӥм басьтыны тӥни таӵе кык пушкаосыз, одӥгез 100 миллиметръем пушка, мукетыз тани 122 миллиметръем гаубица. Пушкаос Алнаше толшоре Свердловск улосын интыяськем ожгар частьысь вуизы. Ар ӵоже ёрос кивалтэт соосты татчы ваён пумысен Россиысь оборонная министерствоен кенешонъёс нуиз. Али ожгар экспонатъёс интыязы уг сыло на. Быдӟым Вормонлы 75 ар тырмон азьын та площадьын зэмос ожгар комплекс кылдоз. Ӝоген татчы интыяськоз на фронт мышкын ужамъёслы синпелет. Солы кичӧлтӥсь луиз ёросысь ветеран огазеяськонлэн тӧроез. Шуиськомы тани и егит калыкъёсты, дышетскисьёсты, кызьы ке но ведь мед соослэн пыӵалозы виразы, шуиськом ни, ведь анай-атай музъемез яратон мылкыдзы, в целях, шуиськом, нравственно-патриотического воспитания ни. Тыршиськомы со ужез азьланьтыны но азьланьтыны. Али Алнаш ёросын фронт мышкын ужамъёс ог 300 кузя, нош Быдӟым ожысь ньыль ветеранъёс гинэ кылемын на. Шор площадьын нимысьтыз инты висъямын туала вакытэ пуромылэм ожмаськонъёсын бырем улосчиослы. Сое кылдытыны ӵектӥзы Афган оже пыриськемъёс. Татын туспуктэмез Варзиачысь Сергей Кононовлэн. 2008-тӥ арын Грузилэн Северной Осетие омырскемез дыръя егит пияш геройлыко быриз. Со Мужество орденэн пусъемын. Соос пехота, танкъёсын соос лыкто вылэм. И вот соос 3 час отстреливаться кариське огназ отын. Это дзотын, значит, да, не дзот, а стакан отын, со бетонный нимаське, значит. Ну, дзот форма ни со. Таӵе амалэн улонысь учыръёс вылын Алнаш ёросын будӥсь пиналъёсты визьноданы малпазы. Соос тодыны кулэ, кызьы но кыӵе кужымен сётӥське чагыр инбам улын тупаса улон. Туда вставляли снаряд, да. Тут стояли два человека, держали, чтобы такой большой отдачи не было. И потом стреляли. Светлана Добрякова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кызьы архивъёсысь кагазъёсты басьтыны луэ? Та юанэн ЗАГС-ын ужасьёс тужгес но ӵем пумисько. Эшшо одӥгез валтӥсьёсыз пӧлы пырись юан — электрон услугаос. Кылсярысь, паръяськон нуналлы куриськонэз интернет пыр ыстон. Та услуга улонэ пыӵа ни мимысен. Кузпалъяськисьёс бырйыны быгато ЗАГС-эз но, регистрация ортчон дырез но. Та но мукет юанъёслы ӧнерчиос валэктонъёс сётыны дась туннэ телефон пыр. Юанъёсты возьмало 10 часысен лымшорозь. Вазиськоно ЗАГС-лэн ёрос ёзэтъёсаз. Нош Ижкаре чугун сюрестӥ вуэмъёс удмурт музъемлэн дано адямиосыныз вокзалын ик тодматскыны быгато. Та вакытэ отын Ашальчи Окилэн творчествоезлы сӥзем суредъёсын адӟытон ужа. Соос бордын Ленин ёросысь школаосын дышетскись пиналъёс тыршизы. Нош калыке поттӥзы чугун сюреслэн историезлы сӥзем музейын ужасьёс. Адӟытонэ поттэм суредъёс пӧлын висъяське «Лулы мынам» кылбурлы сӥзем суред. Сюлэм бубыли кадь лобӟысал, но солэн бурдыз сӧсыртэмын, вылаз ик жильыен гуртамын. «Сюрес дурын», «Возьдаськон» кылбуръёслэсь пуштросэз яркыт но быгатыса суредазы 20 номеро школаын дышетскисьёс. Табере соос пумитало Ижкаре вуэмъёсты. Котькуд адямилэн музейёсы, выставкаосы ветлыны дырыз ӧвӧл. А татысь мылыд ке но ӧз поты, учкод, дыр быдтон шуыса. И мар но со тодод пайдазэ. Ашальчи Оки — нырысетӥ удмурт нылкышно поэтесса. Нырысь ик тодмо луиз нылкышно сюлэмысь шугъяськонъёсты мур шӧдӥсь кылбуръёсызлы луыса. Трос лэсьтӥз удмурт калык понна син эмъясь луыса. Трахома черен нюръяськонын бадӟымесь вормонъёсыз понна Удмурт АССР-ысь сӥё-дано эмчи нимын пусъемын. Удмурт шаерысь дано но тодмо адямиосын тодматон — адӟытонлэн валтӥсь мугез. Вокзал — это ворота города. Город Ижевск, столица Удмуртской Республики. И вот подчеркнуть свою самобытность, свою национальность, свой вот этот вот колорит, естественно, хочется с самого первого момента, как человек попадает в наш город. Адӟытон бере суредъёс выль улонэ выжо. 20-тӥ номеро школаысь дышетӥсьёс дышетӥсенызы ӵош удмурт дырпус кылдыто. Мийым Герман Ходыревлы, Михаил Петровлы сӥзем календарьёс дасязы. Табере тани Ашальчи Окилы. Бурдыз сӧсырмемын, сюлмы мынам чебер кызьы ке но, марлы меда сиез тӥяське вал. Адӟытон 31-тӥ южтолэзёзь ужалоз. Выставкаез радъясьёс удмурт шаерысь дано адямиосын тодматон адӟытонъёсты азьланьтыны малпало. Нош али соос Ижкарысь вокзаллы сӥзем адӟытон бордын ужало. Туэ юртлы 65 ар тырме. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез. Туннэ Ижкарын кышкытлык сярысь ивортӥсь огъетэз эскерозы. Кӧня ке дырлы ужатозы электросиренаосты, куараез кужмоятӥсь арбериосты. Эскерон ужъёс азьвыл ик чакламын вал, соин ик шоркарын улӥсьёсты курок кышкаськоно ӧвӧл. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.